Koktwma Nairokno Sakao Waino Choprok Jakmani abo kotal kogya abo haikeno mia lai Thumnai kokti salo simana bukhastini hezamara amchayo Koktwma Thumnai Kamal Kanti Tripurani Sakao Choprok Jakmano tiyei tangsalo long traibelini Koktwma Thumnairok pressmate khlaiye Jerok samung sitra Nairokno Dakti Romwi kerong raja ni bisintino Majra Rwna bagai pressmate khlai sakalaikha Koktwma Soimon Mia lai Thumnai salmerni Koktwma Mia ni incident of 2 years and long travel because in English and Koktwma Thumnai or Tripura Satongo once tongo Kuno Jati ni atini Mia ni like Thumnai ni the incident Koktwma Thumnai Haparok Rwna tongai Tapu Kamal Tripura Kamal Kanti Tripura Mia ni Hezamara because they work as a program of coverage and Kanti wo the bini Sakao Choprok Jakmani no tino kaisa platform samung payo tini bini thanen kha ako ya khana soni ba kuno jorao in future chini thanifan obo unimano tang himle Koktwma Thumnai rong kai independent kuno jati dharma kuno color maya jesa bodol din khana mathango te tini bo o samung khanen thangte nuo bo uramurano bini Sakao yakti sajakmani no ti hano khado Abonoti no ini Koktwma man bisinti klai long trebili yang amchani Koktwma Thumnai rok abonoti dateno future ba hane busang sal rogo kun rogo Koktwma Thumnai rok ni Sakao kebo phano obahke tin Sakao abahai khlainani mothangani bagino sintini masaklaimani ini bone engkha kebo ni thanipano obahai ngimano Haste hapang naikli tonai borong gunang Dr. Manik Saha Monti Okra bin kini bukoimu tai kini kebama leaders rok ite di sini ngthong naikli tonai rok sing kuno miani je incident no kebono dosi khlai kebono hanya sanam thanya bo bodol khlai ka sing abo mention thanya kheba lokha sitra kisaso borok saya rok obo hakeno waire wai obo miani obo kotal ko gasing kebama laikna jara rok obo hina obo herok Keba belekno khakamo tam hole Koktwma Thumnai Lukurokno bisingberai prima tejalang hapung hatai bakho lai bohok mai kerik lai Lukurokni masaya mania jenggal biar duku kosor rongo thunobo Lukurokbo help mano abo hakina doro khabai khana samung khalai tong keba tina bo haike samung khlaimai bisingtoi ke Choprok Jakmani abo belekno khadu khunamo Abang tini nasing tini Koktwma mani bisingtoi date in future Koktwma Thumnai rok ni Sakao bahai Choprok jaya ngani tini nasing tini president ma kaka kebono busi buklaya abang tini nasing masuk lemani dai tipe hase ganang nomnya ni je o party mote belekno abo belekno viral ba o belekno kaslai dong cikon koto ngong bodol ngthong tai kaisa paithago sanmu songo Abonoti kuno thangrang bodol ba politician daya tik lai jeto Koktwma Thumnai rok independent samung klayo dharma borno jati dharma borno ni basis samung klayo abono ade bo bodol khlaka bo party khlaka abo sanaya in future ani phanthong oro jespang thong Koktwma Thumnai Sakao jate obo hai inyate tomungno obo haike waire wai lai thanai kok rokno sanan thangkai Kebama jorana obo hai to sarok tajak mani yakti sajak mani singulmana keba tomungno waire wai obo hai nungui tongo tangkai sungo sing tongolak abonoti sungo korang mati selani abonoti kasuno ini chini press meet asuk laimani karang kai miani je ini Koktwma Thumnai tapo Kamal Kanti Tripurani Sakao bini Sakao yakti sajak manati abonoti nesma asuk laimani hingkai miani je culprit ebakhe mia je samung sitra khlainai je sapanang thong bono kerong rajani bukhate khlaiye bono naitugui prosesoni throte khlaiye bono bini jotesto bini saja bo hai khlaijaknai abo tini koimung ase hapangni asmi